Nongeye kugusuhuza aho ukurikiye Indatwa TV, nkwifuriza gukomeza kugubwa neza aho uri hose ku isi. Amakuru yacu tugiye kuyahera ku nyubako ya RDB yafunzwe nyuma yo kugurwa za miliyari, abadepite bakaza kugaragaza ko yari ifite ubusembwa bukomeye. Mbere y'uko urwego rushinzwe iterambere mu Rwanda RDB rutangaza ko guhera ku wa gatanu Gicurasi 2026 inyubako yarwo iherereye ku Gishushu izafungwa by'agateganyo, abadepite bari bamaze imyaka hafi 2 bagaragaje ko ifite ubusembwa. RDB mu itangazo yasohoye ku wa mbere yavuze ko iriya nyubako yafunzwe kubera imirimo yo kuyivugurura. Iyi nyubako mu busanzwe igizwe n'amagorofa 12 n'andi 4 yo munsi y'ubutaka, ikaba iherereye mu kagari ka Gishushu ho mu murenge wa Kimihurura w'akarere ka Gasabo. Yaguzwe na leta y'u Rwanda barirwa muri miliyari 42 mu rwego rwo kugabanya ikiguzi cyo gukodesha inyubako zakoreragamo ibigo byayo. Isuzuma ryakorewe iyi nzu mu myaka 6 ishize ryagaragaje ibibazo bikomeye yari ifite, ari nabyo byatumye abantu bibaza impamvu yaguzwe. Muri Nzeri 2024, komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo bya leta PAC yagaragarije ku mugaragaro RIHA yari yayitabiriye ibibazo iyi nyubako ifite. Icyo gihe hagaragajwe ko iyi nzu yaguzwe idafite ibyangombwa byuzuye. Kimwe mu byangombwa byaburaga harimo icyangombwa cya burundu cyemerera iriya nzu gukorerwamo. Icyo gihe Depite Mukabalisa Germaine yanenze abatanze miliyari 42 z'amafaranga y'u Rwanda bagura iriya nzu, agaragaza uburyo bari bayiguzemo nko gutanga urugero rubi. Umukozi w'urwego rw'ubugenzuzi bukuru bw'imari ya leta icyo gihe yagaragaje ko yasanze iyi nzu yarangiritse kandi hari byinshi byagombaga gukosorwa. Icyo gihe nyir'inzu yari yaragiranye amasezerano na Rwanda Housing Authority yo kubanza kuyisana, mu gihe atabikora hakagabanywa amafaranga agera kuri miliyari 3,200,000 ku giciro cyayo. Nubwo yahawe igihe cyo kuyisana byarangiye atabishoboye. Nyuma Rwanda Housing Authority yafashe umwanzuro wo gusana iyo nzu nubwo yari yayiguze ari nshya, kubera ko uwari wayigurishije atubahirije amasezerano. Nk'uko abadepite babigaragaje, iyi nzu byari biteganyijwe ko igomba kuba ifite parikingi y'imodoka 900, ariko iza kugira umwanya w'imodoka 149 gusa. RIHA icyo gihe yasobanuye ko igice cya parikingi cyagishyizwemo gym y'abakozi n'ububiko. Depite Ntezimana Jean Claude ntiyanyuzwe n'icyo gisobanuro. Mu magambo ye yagize ati, iyo urebye itandukaniro riri hagati ya parikingi y'imodoka 149 n'iy'imodoka 900, sinibwira ko igisubizo batanze gihagije. Umwanya washyizwemo gym wari gushyirwamo imodoka zisigaye. Ibi birimo ikintu cyo gukemanga. Icyo gihe kandi umuyobozi wa RIHA Dr Noel Nsanzineza yemereye abadepite ko kiriya kigo cy'imyubakire cyatanze urugero rubi. Muri rusange iriya nyubako ni urugero rw'ibibazo bikunze kugaragara mu bigo bya leta aho bihombya umutungo wayo. Ibi bituma hibazwa uzabazwa aya makosa, mu gihe urwego rw'ubugenzuzi bukuru bw'imari ya leta OAG na komisiyo ishinzwe kugenzura imikoreshereze y'imari n'umutungo bya leta PAC bahora bagaragaza ko hakwiye iperereza ku mikorere y'ibigo bimwe bya leta. Twirwaneho yo yiyemeje gutabara u Rwanda mu gihe rwaterwa n'u Burundi. Koloneli Rugabo Fidele uri mu basirikare bakuru b'umutwe wa Twirwaneho wiyemeje kurengera abanyekongo bo mu bwoko bw'abanyamulenge,
yateguje ko we na bagenzi be biteguye gutabara u Rwanda mu gihe rwaba rutewe n'ibihugu by'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu musirikare ukunze kumvikana uvugira uriya mutwe yabitangaje mu kiganiro aheruka kugirana n'umuyoboro wa YouTube wa Imurenge TV. Ni nyuma y'amakuru avuga ko ingabo z'u Burundi, iza leta ya Kongo, umutwe wa FDLR n'abarwanyi ba Wazalendo baba bakomeje gushaka uko bigarurira agace ka Minembwe gaherereye mu misozi miremire yo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo kugira ngo bakagire ibirindiro bikuru bizifashishwa mu gutera u Rwanda. Rugabo yakuriye inzira ku murima ziriya ngabo, aziburira ko zitazigera na rimwe zikandagiza ikirenge muri Minembwe. Uyu musirikare yavuze ko bitumvikana uko u Burundi bwashaka kwifashisha Minembwe ngo butere u Rwanda mu gihe bwakabaye bwifashisha agace ka Kibitoki gaherereye mu metero nke uvuye ku butaka bwarwo. Colonel Rugabo kandi yarahiye ko mu gihe u Rwanda rwaba rutewe, Twirwaneho yiteguye kohereza burigade y'ingabo zayo zihariye zikarutabara. Rugabo yavuze ko ntacyo u Rwanda rutakoreye Abanyamulenge ku buryo rwaterwa n'abagambiriye kongera kurukoramo jenoside hanyuma ngo baceceke. Yavuze ko FARDC, ingabo z'u Burundi n'abo bakorana bazarasa u Rwanda nabo Twirwaneho barasa ku mugongo. Colonel Rugabo yashimiye Perezida Kagame kuba ari we mukuru w'igihugu wenyine umaze igihe agaragaza akarengane n'ubwicanyi bumaze igihe bukorerwa Abanyamulenge. Yagaragaje kandi ko u Rwanda nta kintu na kimwe rutahaye bariya Abanyekongo ku buryo abarutuyemo babayeho mu mahoro, ikindi bakaba barahawe imirimo, abandi benshi bagahabwa za buruse zo kujya mu mahanga. Rugabo yunzemo ko Twirwaneho kuba igejeje magingo aya ishobora guhangana n'ibitero by'ingabo za leta no kurinda abatuye muri Minembwe ibikesha ubumenyi bwa gisirikare abarwanyi bayo barimo we ubwe na Sematama, cyo kimwe n'abandi bari mu ngabo za leta nka Lieutenant General Masunzu Pacifique bahawe n'u Rwanda. Naho i Kinshasa, Minisitiri w'Ingabo za RDC yemeje ko AFC M23 yinjiriye igisirikare cy'iki gihugu. Minisitiri w'Ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Guy Kabombo, yatangaje ko umutwe wa AFC M23 washoboye kwinjira mu itumanaho ry'ingabo za FARDC umenya ibyo ziri gutegura ku rugamba. Guy yemeje aya makuru ubwo yaganiraga n'abadepite bagize komisiyo ishinzwe igisirikare n'umutekano ku bushobozi bw'igisirikare cy'igihugu. Yavuze ko AFC M23 ifite itumanaho rihambaye cyane ugereranyije n'irya FARDC. Raporo yateguwe n'iyi komisiyo ivuga ko Minisitiri Guy yasobanuriye abayigize ko itumanaho ari ikintu gikomeye mu gisirikare kuko iyo ritagenze neza uburyo urugamba rutegurwamo butagenda neza, aribyo byatumye FARDC itsindwa kenshi. Minisitiri Guy yamenyesheje iyi komisiyo ko mu rwego rwo gukemura iki kibazo, leta ya RDC yaganiriye n'ibihugu by'inshuti kugira ngo bihe FARDC ibikoresho by'ikoranabuhanga bigezweho bidashobora kwinjirirwa na AFC M23. Tukiri Kinshasa kandi, ishyaka UDPS riri ku butegetsi muri RDC ryasabye Trump gushyiriraho Kabila impapuro zo kumuta muri yombi. Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biciye mu ishyaka UDPS riyoboye iki gihugu yasabye Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika gushyiriraho Joseph Kabila impapuro mpuzamahanga zo kumuta muri yombi. Ni amakuru yemejwe n'umunyamabanga mukuru wa ririya shyaka Augustin Kabuya,
mu rugendo rwateguwe na ririya shyaka ku wa mbere tariki ya 4 Gicurasi Kinshasa. Ni urugendo rwiswe urwo gushyigikira ibihano Amerika iheruka gufatira Joseph Kabila. Kabuya yavuze ko ubusabe bwa Kinshasa kuri Amerika bwatanzwe n'ishyaka ayoboye biciye mu rwandiko rwashyikirije ambasade ya Amerika i Kinshasa. Yavuze ko nyuma y'ibihano byafatiwe Joseph Kabila, iri shyaka byabaye ngombwa ko ritegura imyigaragambyo igamije kugaragariza amahanga ko rishyigikiye icyemezo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ku wa 30 Mata nibwo urwego rushinzwe imari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika biciye mu rwego rushinzwe kugenzura imitungo y'abanyamahanga rwatangaje ko rwafatiye ibihano Kabila wayoboye RDC hagati y'ibihumbi 2001 n'ibihumbi 2019. Byari nyuma yo kumushinja gushyigikira umutwe wa M23 n'ihuriro rya Alliance du Fleuve Congo, byombi bifitanye isano n'intambara imaze igihe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Kabila yamaganye ibyo bihano agaragaza ko byashingiye ku birego bitagira gihamya ashinjwa na Leta ya Kinshasa. Ni naha dusoreje amakuru yacu y'uyu munsi. Reka nkwifurize gukomeza kugubwa neza kandi nkwibutsa gukanda subscribe ndetse na like kugira ngo utazacikwa n'ibiganiro byacu by'ubutaha. Gahunda nakagaruka, reka dusubire mu yandi makuru.